Tua abana la hung kisa ding hi, asempa testimony mi jouse het dinga kadei mama jing, seidoh theina phat kamu jeh in kakipah lheh jengin. Hiche la sempa hi amin Lalsangoi akitin, Haflong gam a mi ahin, NC Hills. Chuteng le Forest Department a ama hi officer ana hin. Pengthah ahitah jeh in, sum le pai tamna department a um hijongle, kitah tah a atalop tailou, lalou dinga hinkho ana kipedoh ahin. Ahinla loi le gol, asopi, insung mi naicha cha jengin jong, nang pengthah ipi hichu mam, min jong sum alauvin, in akisah un, car akichoh un, nomtah in aum un. Nang hi nagentheina ding bep ma Pathen naho ham ti chan geiya hi lhepna ana toh dan ahin. Aman jong hitobang thu ahung kisei tam phat in, asanga officer neo jo jo te hon jong car a ahung tou uva building loupi tah tah ahung chen phat un, aman jong hiche lhepna hi ahin toh tan. Ahile ken jong kabol mai a pha ham ti lunggel anei lai in, nikhat hi mahajon lentah khat hin thing adei jeh in, sum le pai tamtah ahin choi in, akisei dan a chun hiche sum chu la le insahna kham jong hi ding ahi akitin. Aman jong hiche kalah mai ding hitam tin, signature khat bou bou bol le kichai jeng ding hita chu. Hichea chun alah got laitah in, Pakai Jesu ageldoh in, hiche sum hi kalah ahile, kahuhhingpu Jesu hi melse ding ahin, amin hi chul ding ahi, ti hi ahin geldoh phat in, leihaona le loupina le haona ho hi neilou jongleng, Leng Jesu nei kei din alhingset e ti hi alunga hung um phat in, hiche la hi Pathen in ala asem masanga ama kihopina ana man ahitah jeh chun, hiche nikho chun sum chu ala tapon, hiti chun leiset gel a chun mingol ahitan, ahinla aman, Leng Jesu kanei kei a din alhingset e ti hi kichen tah a het jeh in, akipa behseh in, hiche la hi ahin sem ahin. Ahinla aman hiche nikho sum chu ana la tale, ama vang in nomtah in cheng nante, ahinla eihon hiche la hi ingai lou diu ahitai. Ahinla tunin, hiche la hin Manipur pumpi a thinglhang mi ho lah a, itobang tah a na atoh hitam ti hi mi jousen ihet u ahin, tun jong hiche la hung kisa ding hi ana ngai leu chun, Pakai nang koma jong thu ana sei tei ding kinep aumin, leiset hinkho hi imacha ahipon, athupi pen chu hiche leiset hinkho chomcha hi i Pakai ikimuto nikho tengle, ama pachatna chu ichan ding hinam ti gelna dinga, eiho ikikontona mun u ahijeh in, hiche leiset sum le pai sanga hi i Pakai ngailu jo dingin hiche la in eitilkhou jeh in, hiche thu seithei a kaum hi kakipah in ahi, kakipah e. Leng Jesu kanei a pat hin lampi neo a che kahi, kanop lam thil ho bol chu hithei talou. Kachan kham a lunglhai jin, masa hen gim um jongle, adei lam a um dingin, Leng Jesu nei ngah jinge. Kahinkho a hin abei phat tengle, eilhatpa melhoi ding um chu kamu ding. Chua kaleilun hi hi, eina thihulpi intin, loupi tah in leng tange, Leng Jesu kanei tae. Leiset haosatna lalna le loupina nei hijongle, Leng Jesu